Tanghalian na, tikman ang mga masasarap, katakam-takam at nakakabusog na talakayan ukol sa ating mayamang pananampalataya. Halina't magsalo-salo tayo sa Kwentuhang Katoliko. Mayap a ugtu pu karing kekatamung kalugurang makiramdam ngening aldo ning Biyernes, keni king Kwentuhang Katoliko king 91.9 Bright FM, ing kekatamung Archdiocesan Radio Station. Aku pu i Karen. At kayabe na pung Tita Karen ngeni dahil ala yu pu ing kayabe na napun. Pasibayu pu, aku i Sarah. I Sarang Malagu, ampong Sarang Makulit. No, just, o, sige na po. Pero kasi, kailangan da kang mangulit ngeni. Nya pin makanyan ing intro. Why, why, why? Mangulit keng nukarin pu? Ay, kailangan papagkwentuan da kang dakal. Ah, sige, Tita. Kasi, ing pisasabian tamu pamurin, of course, o ining pamupus episode. Pamupus keni ning topic, ali pamupus episode ning Kwentuhang Katoliko, pota bala ra rugu, manyaratan, ali, ali naman. No, no, no. Pamupus kanining pisasabian tungkul king kapasalamatan, ampo pang ing tula, e wari, gratitude and happiness. Kasi, Sarah, nung makiramdam ka napun, malok naman. Mamonitor mu na kayu man napun talaga e. Complete with facial expressions. Yes, and with the hand gestures. Hand gestures. Iya pu ing taga-cut mi ning malagung babai ngeni. Baka pu kasi umabot kayung 2 hours. O, lalu na ngeni, miras katan 3 hours. Kasi, oh my God, Tita Karen. Pakwentu ku keka e. Nanu pu? Mumunang dili, gratitude. Nanu ing gratitude para kareng kayanakan a kalupa yu? Ampo pang, saguli, saguli, wait, wait, wait. Wait lang, I'm formulating my answer. Tipunan ta la pa mu rin ing questions. Okay, sige pu. Again, the listeners, tapotang bagya, kutnan ku la naman. What is gratitude for you? Kasi, e wari, ing pisasabian tamu, keta pang aldo atyu ya keni Doc Chester. Ampo pang kareng, at tatandanan mu, Sarah, pisasabian tala reng millennials. That's your generation. Ampo pang keng social media, otat e ku makapamuklat yatang page o website a e ke akakit ing one article about millennials. Every now and then, atin e. E na ku pin manalbe TV, pero feeling ku istung memuklat kung TV, atin na naman on millennials. Kasi, syempre, deng generation ngeni, nanu la deng millennials. And, kaya di ba sabi na pung Doc Chess, itang selfish but intellectual. Intellectuals, yes. Okay, but ing ababasa ku pa, entitled la kanu, e? Nanu buri nang sabian ning entitled, potang i-define te. Anya pin, kailangan, istung entitled ka kasi medyo kabaligtaran ne ning gratitude ita e. Pero ing akakit ku naman, dakal na ku man kakilalang millennials, e no man makanyan ka feeling entitled. E no man makanyan ka feeling they deserve it or something like that, ne? So, since ika, balu ku naman, lector ka, active ka keng pisamban, at sese kang lola. Tita. I'm sure, atin ka naman daramdaman kang lola dear. Kasi aku, sinawa. Dakal pu. Sinawa ku ketang, "Ay, pasalamat ka." O kaya, "Ay, tumula na ka. Dapat makanyan. Ay, ninanu ka. E na ka mag-complain." Dapat, ita pin e, panitang pasalamat ka, e na ka dapat manintun makanyan, tumula na ka makanyan. O, that all points to gratitude e. I'm sure deng, agyang deng sese lola ngening panahon a ini, atin la pa murin daramdaman makanyan e. Opo, alang tuknang, Tita Karen. Parang in every situation, atin la pung words. Tumula ka. Makanyan ya yan. Ay, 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 e mu na isipan yan. Dapat pasalamat ka makanyan. E, anggang ngeni, makanyan pa murin? Yes po. Kasi pinasa na nin pu kari mother. So, pati mother, makanyan mu naman. Ay, pung sasabian. Sigurado ku siguro, pag aku na din pu, atin ita din siguro ing sabian ku. Kasi tutu naman pu e. O, ita, ita. So, ngeni, ing kukutang ku keka, ngening episode a ini, ika naman magkwentu kasi ing pisasabian, gratitude and happiness. Istung grateful person ka, tutu pin, mag-apply pa anggang ngeni kekayu, ing matula kang pane? Is there a link between gratitude and happiness? Kasi, Ing pipagkwentuan tamu na pu, ne wari. Sasabian da mismu reng neuroscientists, itang deng pagaralan do reng brain waves. Istu kanung grateful ka, atin talagang mare-release substance that makes you happy. O ing kutang ku, king karakal da reng mialiwa na ngeni with the technology, with all the distractions, with, wari, nung nanu-nanu neng gimmick ngening panaun ngeni, e. Puta, menaliwa na la naman deng brain waves da reng tau. Hindi naman, tita. Same pa rin? Ganun pa din. Parang totoo pa rin po ini, itang kapag ka mahilig kang magpasalamat. Mahilig magpasalamat, o. Kay ko, masiyahin, parang ganun. Masiyahin. Kasi nakakahanap ka pa rin ng ano eh, happiness sa ganun. Kasi nung e na ka man, parang ano kasi, di ba, tita? E na ka man maging grateful ketang bage nga ita, nung e meging source ning kaligayahan mu din. Parang, o kaya, iba. Other way around. Pwede rin po kasi Anya, ganun. Matula ka, o anya, papasalamat, ita sabi mu, anya, pasalamat ka, uling matula ka. Pero other way around, kay kanu, e. Pagpasalamat ka, saya ka, kasi I appreciate mo. Uy, tapin take away tamu from yesterday, e, wari. Ita sasabian na, it is not happy people who are thankful. It is thankful people who are happy. So, in Kapampangan, pasibayuan ke. Ding aliwa ring taung masaya, ilang magpasalamat. Ding taung magpasalamat, ilang masaya. O. Tutu naman pin talaga ita, Sarah. You feel, you feel? I feel it. Sobra-sobra. Feels. The feels. Hashtag the feels. Very millennial. Oy, tapin e. Nya, aku ne, kay malo-lost ku karening hashtag something. Huh? Aku kanita, takay, lawen ku la. Oh, that's what it mean. Nya pin, sige pin. Ngening aldo ngeni, kareng listeners tamu pu, kutnan da kayu pasibayu, nanu ing pasalamatan yu king bie? What makes you grateful or what are you thankful for? Kaybat makananu kayu pung magpasalamat? How do you express your gratitude? Ampo pang balikan tayang pasibayu itang why. Why are you grateful pin kasi? O ba't magpasalamat ka kasi? Palage ku, agyang metung ya mu ing pakibat, akwa ta no ngan, asampulun me keng metung a pakibat ita. Buri tamu mu, siyempre, medyo detalyado, ampo pang akwa te nung makananu ya talaga ing, ang buod o the heart of the issue. Okay ka pa, Sarah? Yes, tita. Ang daming tanong. Alin kaya dyan yung sasagutin? Ay, nya pin kailangan. Lahat po. Aku na kay kaya. Dapat for today, Sarah, makulit ka kasi pakibatan mu ngan deta. Okay, question and answer portion niya pala. Yeah, something like that. Agkat tala pu reng kekatamung makiramdam, mag-text kayu pu karing kekaming text line numbers, 0918-351-8282, 0918-351-8282. Pwede mu naman pu king 0915-954-1303 o kaya naman king 0923-231-4124. Okay, text yu la pu reng kekayung pakibat, questions, comments, o nung nanu man pung kwentu, abayan yu kami pung sara ngening gatpanapun o ngening ugtung a ini. Panayan mi la pu reng kekayung text messages kabang mag-break tamu. Mayap a abak. Mayap a ugtu. Mayap a bengi. Ini ing Bright Light News. Santo Papa, mika kapanausan. Santa Iglesia, penimunan. Habagat, pasibayung pauranan. Miyayaliwang balita king mabilug a Pampanga ampon Santa Iglesia. Para karing kabalen ampon talasalpantaya. Pakibaluan la ring impormasyun a kinalap da ring DWBL FM 91.9 News Team king Bright Light News. Apakiramdaman balang Lunes anggang Biyernes, alas 7:30 ning abak, alas 12 ning ugtu, alas 3:30 ning gatpanapun, ampon alas 6 ning bengi. Kayabe Richin Nugid ampon Sherwin Limson. Bright Light News. Keni mu king DWBL FM 91.9. Agpang kang Arsobispo Florentino Lavarias king dake ning keyang omilya anyang misa na ning pamagmasusi king solemnidad ning Kristong Ari. The church is a mystery of communion, a communion which flows from the Trinity. And this mystery, this communion, atin ya pung aduang dirinan pansin. Our communion with God, which is the vertical communion, and the horizontal communion with our brothers and sisters, especially with our fellow baptized. Putalan talu deng kapatad tang pakakalulu. Pasyalan talu. Let us dialogue with them. Let us allow them to teach us how to be a church of the poor. Pasyalan talu. Because after all, the church is not about money or about moneyed people. No. Not even about moneyed people. No. The church is about the poor being blessed by the kingdom of God. Ngening pamagmasusi king banua na ning parokya, agkatan da kayu pung makiramdam at abe-abe tamung pisabian ing bie king parokya. Balikan tamu ing milabas, pakibaluan tamu nanu ing gagawan da king kasalukuyan, ampon nanu ing talindo da king daratang a panaun. Kapatad, dinan tayang mayap a oras ing programang para king kekatamung parokya. Balang Martis ampon Huwebes, alas 7:30 anggang alas 8:30 ning bengi, keni king radyu ning Arkidiosesis ning San Fernando, Bright FM 91.9. I fall on my knees to the Father of Jesus, the Lord who has shown us the glory of God. May He in His love give us strength for our living, the strength of His Spirit, the glory of God. May Christ find a dwelling place of faith in our hearts. May our lives be rooted in love, rooted in love. May grace and peace be yours in God our Father and in His Son. May Christ find a dwelling place of faith in our hearts. May our lives be rooted in love, rooted in love. I fall on my knees to the Father of Jesus, the Lord who has shown us the glory of God. May Christ find a dwelling place of faith in our Keni tamu pa murin, siyempre, king Kwentuhang Katoliko, king 91.9 Bright FM, ing kekatamung Archdiocesan Radio Station. Balamu, pakiapusan ku ni DJ Sara keng pamag-kai ku, pamag-station ID ku. Okay lang yan, Tita Karen. Para may, ano, may bago. May bago. Wa pin, kasi e na ku man makanyan. Pero, ano po? Ay, tapin, ing kukutang ku nandin, Miss Sarah. Yes. Nanu, what are you thankful for? Kasi, number one, are there some things in your life that you are thankful for? Itang kagising mu ne nga bak, pasalamat na ka, or itang every now and then. Kasi atin aliwang tau, every day of their life, atin lang pasalamatan. Deng aliwa, atin kung kakilala. Salamat pu, Diyos ko, at ing asawa ku, yang meging asawa ku, ana. Kaya ini, this is a man who, balamu, nya mu muna, e na ne man talagang buring-buring asawa na. Or, kasi mikaluguran la mu e. Nagka-developan. Oo, ang ganda nun, no, Tita Karen? Yung mas solid la reng kay da. Itang pa, nang angos kani. Itang e na ka man maburi, pero ika pa din ing megwagi. Teka, ibang hugot yan. Hindi po, totoo kaya yun? Ali, ining kwento da, mikaluguran la mu. E no man talaga, not boyfriend, walang talo-talo, ana. Tapos bandang tauli, me-develop la. A-realize da na. Kaybat, nyang mu muna, e ku man isipan, kaluguran mi lang parehu e. Nyang kaluguran mi la, e no man lupang sweetie-sweetie, e la man lupang romantic, e la man lupang, they did not look that they would end up together. Kaybat, inyang medyo made-develop na la, o di, lupa la pa muring just friends, ana pin. Kaybat kanita, lupa lang, istung akit mu la, Sara, e la lupang mitau, wara pin. Lupa la mung mikaluguran. Barkada. Kasi, uwa, from the beginning, makanyan la. Aba, after 3 years, kakasal la. O di okay, kasi balu mi na Manila e. Pero lupa lang regular pa murin. O ne, nginyang ila neng miasawa. Hi, aming makanyan. Nung kapilan la metua, karin la meging sweet. E pa naman, e naman kadiring sweet. E wari atin makanyan. Detang, hi, nananu la reni nga adwa nga reni. Makailang la pin aus kanita. Detang potang too sweet. Kapag sa grupo ng kaibigan, opo, atin pung ano, atin makanyan. Tang kapag kami yabe la, balamu ila mu, wala lang kayabe. Wa, wa, ali la, ali la, e la makanyan. Pero, very sweet to each other. Itang, aba, pasimpleng kasweetan, ha? Antimo, mamangan kami in a group. The husband, e ya mangan nung e ne pa mu pagsilbian i wife, which is baligtad to most. Kasi it's usually the wife who serves the husband. Pero ila, mutual naman e. E ne man lupang, the wife, e ne man lupang snobbish or e ne man lupang e ne sikaso. Ali naman, sikaso nya naman. Pero i husband, i macho-macho guy e, ninyang kayanakan mi e. Itang, e ne man, kaybat, e ya sweetie-sweetie guy. Pero keng asawa na, hay, balamu, very maasikaso and very charming and all. Kaybat, pagdala ning danum. Wow, how to be you po. Sa baba, ang ganda niyo po. Pakilala da ka. Pota, bisa ka manyad tips kayan e. Oo, ano pong gayuma po yung ginamit niyo po? Kaybat ami, medyo, Eh di, Tita Karen, dahil yung kaibigan niyo sila, eh di na-inspire din po kayo sa kwento nila. Pero kaninang nagkukwento kayo, Tita Karen, kinikilig din kayo sa story nila. Kasi kakilala mi la manibat niyang teenagers, kaya pa mu, mikikilala na kami e. So, hindi effective yung story nila? Hindi po kayo nila na-inspire? Actually, kapamu, that's not the point. Ika talaga. Makiramdam ya mung Pep, abe no kanu di Sister Luz Isip. Ay, hello po. They're on their way to lunch with Apo Seto. Anya pin behave ka. Tita, it's a question. Oh, kapamu. Kasi ako po, dun sa story nila, na-inspire ako. Oy, ni, anya pin grateful ya. Kasi, ining the husband, aku kaya, ka-sweet mu ngeni, ne, aku makanyan. Oo, anang makanyan. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos, paggising ko sa umaga, siyempre, mag-adore ya, itang praise the Lord. Pero kadwa kanu talagang pasalamatan nang ing asawa na yang meging asawa na. Wow. Bakit aku makanyan? Basta, nang makanyan. Kasi wala kang asawa, hindi mo alam. Yeah, Tita Karen. Basta ita kanu, the relationship itself, that's the blessing, and he is very thankful for it. So ita, he's thankful for that every single day. Atin katang aliwang pasalamatan, Sarah? Ako po, personally, ako marami po talaga akong pinapasalamatan. Meron pang matagalan na pasasalamat, tas meron din nitang kemu metung aldo, makanyan. Siyempre, una ko pong pagpasalamat, siyempre, atin kung malagung face, like that. Oo, I'm thankful for that. And also, to the people, opo, to the people na nakaka-appreciate sa ganda ko. Ayan po, maliit na bagay lang yun, pero pinagpapasalamat ko. Hindi, tita, kidding aside, siyempre po, yung pagpasalamat ko, mabie ako. I'm alive. Correct. I'm experiencing the, ano po, the wonderful creation of our Lord. Siyempre, e gana-gana naman po, aldo-aldo, ita yung pagpasalamat da, di ba? Itang Oo naman. Mabie la. Siyempre, Mabie la. Bukod po karin, tita, family, Yes. friends, tsaka po retang agka-crush kaku. Ali, kaya po kasi yung episode ning KKA ini e, pang Valentine's ya, tita. Pang love month ya pala. Love month na agad. Ayun po. Tapos, Bala ko comedy episode. Tita, what's nakakatawa dun? Yun po, family, friends, atin kung obra, tas atin susuporta kanaku. Ita pa mu po, dakal na yung bagay pagpasalamat e. Kasi nung atin ku pung special na tau keng bie ku ngeni ita, deta pung tau nga reta, ila reng mamie pang little joys. Kumbaga, ilang mamie pang dagdag bagay na dapat kung ipagpasalamat. Ita pa mung kaluguran ku la, ita pang ayasahan ku la, kung nanu man ing pagdalanan ku. Di ba po, sobrang thankful na ku. And in times na atin ku man pung problema, tas alalahanan ku na atsu la reng kaluguran ku, makanyan, atsu la reng friends ku. Kumbaga, kahit gaano po kabayat itang pagdalanan ku, basta balu kung atsu la, saya ku po ulit. Kasi bakit ku lungkut, e aku nga, karakal ku kaluguran na, e la mu kalugurang pang-okasyon e. Kaluguran la talagang pang-makabang. Wait, wait, wait. Nanung kaluguran pang-okasyon naman? Di ba po kasi, deng millennials din ngeni, deng friends da, more on pleasure friends. Like, happy lang. Atin aus karin, fair weather friends. Yun, hindi po yung nakasama na through thick and thin. E, yung mga kaibigan ko, Tita Karen, magmula elementary ku, mga high school. So, ito, metung ya pa ita karin bagay ing pagpasalamat ku. At nung itunggal-tunggal ku la, Tita Karen, siguro ya magkasya ing 1 hour. Kasi dakal ku dapat ipagpasalamat. That's why I'm so happy every day. Aba. Tsaka pagpasalamat mu din, syempre, potang e ka mababad trip, mga yan. Syempre, Tita. Diyos ko. Kaya kung bisa kayong maging youth looking nga, sabi na pung Tita De, tsaka yung Tita Rose, dapat lagi kang happy. Of course. But how do you be? How do you make yourself happy? Try to appreciate every little things in life. Yan, yan, yan. Pang Miss Universe. Nanung albenyo kasi? O, yan. Miss Universe. Miss U. Anya pin, pati pakibat mu keng Kwentuhang Katoliko, Miss U. So, when you are thankful for that, ing buri ku nga balu ngeni kasi, how are you thankful? Makananu ka magpasalamat? Istu na itang sapat na ba, napin? Itang Parang ganda ku lang, sapat lang, no? Ika ne. Pamag-promote, right? Makahay ku talaga. Ay, sige po. Kasakit ku at siya nang gapota. How do you thank? And who do you thank? Istung makanyan. Kasi do you thank your mother for the good genes and And my father. Oo, eh. Ali po. Siyempre, tita, mumuna, nung atin ku man pung kaligayahan na tanggap, ita pung mumunan dili, ita pung memie kaku ketang happiness a ita. Kakadwa, siyempre, nga pung Ginu. E, yan po talaga eh. Kasi, kumbaga, ginamit na itang tau memeng happiness kanaku. And then, ing turnout naman po kanta kanaku, ing gawan ku, siyempre, itang sayang binye da kaku, I will also make other people happy. Para po yung happiness na binigay sa akin, malipat. And then, di madami po kaming ano, masaya, yung ganon. Balu mu, itang pisasabian ming Miss Doris, ne? Kasi ita pin prayer, prayer of thanksgiving, kaybat kanita gratitude and happiness, kaybat dening scientist pin, linawe do pa deng brain waves. Istu kanung atin kang gratitude, kaybat atin kang conscious effort. Itang conscious effort ita, itang Para magpasalamat. Wa, to be thankful. Kaybat dapat mag-focus ka kanu karening blessings. Balu mu, atin malilyari talaga keng brain. Wa, ana makanyan, it engages the brain in a virtuous cycle. What does it mean? O, yan, yan, yan. It's so technical. O, yan. And being a, ano po, hindi ko naintindihan yun. Hi, drama ku yan, ha, kapamu. Ah, sige po. Istung ing gratefulness kanu, talagang atin kang conscious effort. Thank you, Sarah, for joining me today. Thank you, et cetera. Thank you for the kitchen, for providing us The food, itang conscious. Kitchen talaga, oh, syempre, tita ka. Kasi dahil lunch na. Kasi lunch na. Kasi, kaya yan eh, conscious effort pin. E mu kabud itang, "Thank you." Neng kaya di man eh, deng aliwa itang, "There's food on the table." Okay, itang makanyan, nung atin kang conscious effort, ing brain mu kanu, mag-produce ya. Atin yang release of dopamine and serotonin. Ya pin ita ing responsible for? Responsible for making you happy. Feel good, feel happy. O yan, yan, yan. Istu yan. Of course, when you're happy, maging cycle ya naman ita. When you're happy, you're more sensitive to the good things that you receive. Atin kang more blessings. Balamu dudurot. Yeah, parang nakakapag-attract ka din ng positive vibes. Yes, something like that. So, yan, attracting positive vibes, amu pin. Pero you put that in a scientific process, ya pin itang ikit dang brain waves and all. So, ini nga amanuan dang virtuous cycle. Nya pin atamu pin, e tamu kakalingwan ita. Nya inumpisan ta ne man ing discussion a ini. Kasi pane tamung agaganaka istung prayer. Balamu keta tamu mung S, atamu pin. S, supplication, o petitions. Nakakalingwan tala retang aliwa, o, sige na mu, you adore. Pero itang thanksgiving, o yan ing makakalingwan pa ne e. Nya pin, we stress that in the episodes since last week, e wari. Nanu ing abibie na ning gratefulness kekatamu? Ampong, o ba't kailangan tayang gawan? Siyempre, pwera ketang, uy, pasalamat tamung mabie tamu pa. Binye na ning kekatamung Ginung Diyos. Pero, what does it do to us? It's more for us. Ikwa taya ne, dapat akit taya. Mas kekatamu ya pala ining gratefulness a ini. So, makanyan ya kagaling at makanyan ya kaganaka ing Ginu tamu. Magpasalamat ta namu, pero mas kekatamu pala ing blessings. Mas kekatamu ya ing benefit. Yes. Magpasalamat ka, ika pa rin ing saya, ano? Wa! Nya aku, wow. Ika nang papasalamat. Ika pa din, atin ka pa ding benefit, ika pa man bonus. Wa pin, ika pa pala ing manikwa ketang benepisyung dapat ing merit keka ya pa mu rin pala. Yes, oh, so, ing question tamu ngeni. Next question. The next question, of course, Miss Universe, sabi mo eh. Who knows? Ay, pwede pa. Si Pia Wurtzbach, 26 nung ano eh. Pia Wurtzbach. Ay, maloko ku talaga keni nga abe ku. Para po masaya ang KK. So, the next question is, how are you thankful? Itang, nanung gagawan mu? Kasi there are different ways of being thankful. Pwedeng itang agkas mya mu, neng kaya me man agkas e. Atsu ya king isip mu itang, "Salamat pu, Ginu. Dininan mu ku pang metung aldo. Salamat pu, Ginu, at atin kung pengan ngening patingapun." Yeah. Pwede na ita? Or do you do other things? Ako po, tita, siyempre, una, keng pagmangadi ku dahil nga pu itang tiru da ita ne. Abe ne pu karin to. Tapos, metung pa, tita, pag atin pung major event keng bie ku, either ita pung keng misa, itang Thanksgiving, meron pung ganon, di ba, tita? Yes, yes. Tapos, kung meron naman pung biglaang saya ku din, mag-visit ku pu chapel pag maanta or pisamban. So, it's either, aku ngeni, tita, either cathedral, makanyan. So, ito, metung din, ita pu ing pekamalapit. So, metung ya din pu ita. Tas, atin din pu itang bigla mu na nga sabi, "Ay, Lord, thank you so much." Tas mayli na, tas masaya na ku, makanyan. Tas atin din pu itang gagawan ku din na, dahil thankful ku, i-express ku kareng aliwang tau din. Tang parang ikuwentu ku kekayu na, "I'm so thankful kang kay, makanyan, makanyan." Tas ala pung tuknang thankful. Kagaya kay LM, pag pinapahiram niya kami ng cellphone, thankful kami lagi. Kaya nagpapakabait ako. Yung mga ganon, tita. So, nagre-reflect din doon. Yun po, itang usual kong gagawan. Atin magkwento kaku, o ining gagawa na, istung thankful ya. I pay it forward, ana. How? Paano? How, nanung pay it forward? Kasi pay it forward, nanung pay? Nanung ba? Ay, ali pala. When you say pay it forward, kasi atin yang atanggap a blessings, kailangan kanu Magsi-share siya sa ibang tao. O ita ing kayang pakiramdam. Kasi ana, when you pay it forward, mas kakalat ang blessings. Atin magkwento naman kaku niyang misan. Ana, kanyang, ini, examples lang ngan keng paying it forward. Kanyang parokya. Kibat ana kaku, "Sister," anang makanyan. kailangan mu isaup para kening makanyan. Ken kaming social communications ministry kasi. So, every now and then, istung atin event, syempre, keng parokya, dakal gastus, dakal makanyan. Kaybat, usually, o dengan, abe ku kanita, Sara, anak la, teenagers la ngan halos. Syempre, istung makanyan, arapin ka aku, parang single parent ka, tita, ne, ara. Kasi buri ra sabian, aku ing mamitbit for most of them, of course. Kaybat, atin mag-volunteer. Kaybat, ining mag-volunteer ini, balu ku, e ne man makwalta. Istu ya mu, istu ya mu, sapat lang, sweldo, et cetera. Kaybat aku, okay mu pu, aku makanyan. Sopan yu kami. Kasi, neng kai, ing kailangan mi mu, meals for the day during the activity. Or, nung atin kang expected guest, pwedeng pagdala yu ke pung metung pot of adobo or something. Makanyan mu, simple mu. Dikutnan ke, okay mu pu aku. Balu mu nanung pekibat na kaku? Nanu pu? Kasi ana, blessed kayu e, anang makanyan. Share your blessings with me. Oh, mipakirut ku. Kasi, ita lawen mu, the way aisip na, uling obrang pisamban ing gagawan, blessed kami kanu, ketang organization, because we are doing God's work. So, ya, bisa yang makishare, and makiabe ya ketang keng obra nga ita, mag-contribute ku, agyang nanu mu ana. Kaybat, you know, after that, o ining paying forward na, paying it forward. Kasi feeling na, blessed ya, keta sinaup yang mig-contribute. Balu mu mig-recruit yang sinaup mu naman kekami. Oh, ang swerte niyo po, no? Ay, ita yung paying it forward for her. Kasi anang makanyan, blessed ku. Aku anang makanyan. Kaybat ku sinaup, balamu, atin milyari keng bie ku, ana. She felt happier kanu, nung makanyan. Totoo po yun, tita. Oh. Lalo na pag alam mo na, ita pin, naniniwala ako dun, tita, eh. Ang kapag ka binye meng free, tapos dimdam mu lang megpasalamat, kahit na, itang ikit mu lang mesaya dahil ketang gewa mu. Kahit na ala ka mang binye karela talaga na, I mean, kahit free ya mu, itang gewa mu, ala ya man keka ita. Pero pag ikit mu nga pasaya mu la, tita, parang sa'yo nga din yung balik nung happiness. Kaybat, kasi mipakirut ku, uling to others, istung aduanan da kamung makanyan, balamu burden ye wari. Itang balamu, eh, Sara, manyad yang donation kaku. Itang sana balamu, atin kung pamyan, eh, tita. Ali, ika pin kunwaring manyad, eh. Ah, ako pin. O, eh, Sara, manyad yang donation kaku. Itang balamu mabayat ing datang karela, eh, wari. Pero ini ali, eh, feeling na blessing ya pa ita. Istung, and to think, e ne man pin talaga makwalta. E ne man kay. Kaybat, atin mu naman aliwa, paying it forward mu naman. Kasi, atin ginawang mayap kaya. Yes. So, kailangan gawa ya naman mayap. Para po the, ano, the, ang tawag, parang domino effect yung happiness. Yes, domino effect. Nyang kanung anak ya, atin pepag-aral kaya. Kaybat istung, e ne man kanu akakit ini, malagad mung malagad, ana. Sisiklod ku mu, kaybat, pero anak, ing suporta na kaku, pepag-aral na ku, kaybat neng kay padala na ku pang panyali kung libru, ampong panyaling uniform. I think that, siguro anggang high school ya makanyan. Kaybat ka-graduate na, balu mu ing gewa na, sibukan na naman gawan ita. Mayanintun ya naman papag-aral na. So, that's paying it forward another way. So, parang ano siya, no, tita? Kung itang kasabihan dati ng revenge keeps the wheel of destruction spinning. Oh, parang ito baligtad other way naman. Around. Oo. Wa pin. Yaya ku ba? Okay ka, ay, yan ang makanyan. O te ku mu gawan ita, yan na. O ita na mu ing pasalamat ku. Uling nung e kaya e ku meyari keni ing pamag-aral ku. Ba, kung makanyan, very good. Itang neng kai, mipakirut na ka mu e. Atin pa palang taung makanyan. At ing pamagpasalamat da, ali mu lip service. When you say lip service, e wari itang, o, pepag-aral na ka, salamat pu. Pepag-aral na kang lolo somebody. Thank you, lolo. Tapos, and I'm sure for the lolo who willingly did it, okay na ita e. Ala naman dugu memilit kayang papag-aral ditang anak a ita. Pero itang akit me, nung aku ita ne, nung atin kung pepag-aral, kaybat ikit ku itang pepag-aral ku nga ita, yaman papag-aral ne ngeni. feeling ko, doble yung effect sa akin. Kasi bukud ketang apasaya ke, a-inspire ke din. At to be an inspiration to someone is a big thing. Yes. Great thing. That's why LM, be inspired with me. Inga man nun. Ay, ning Sarah ngeni, ninu ngan ing, balaran ninu kanyan kasabi mu, i LM ya pung metung ming engineer at ya ing taga-traffic king kadaldalan mi ngening aldo ngeni. Yes. Ang sarap kaya nun, tita. Of course. Kapag ka merong naging successful, tas tinanong ka, "Sino yung naging inspirasyon mo?" Si ganito. Wa, wa, wa. O, iti nga man wandang paying it forward. So, that's one way of giving thanks kanu. Pero kaku, itang giving thanks a ita, balamu, napaka-level up, ne? Pero okay lang, tita, kung kaya mo naman, tsaka kung gusto mo. Wa. Oh, another way of, antimo, kunwari, atin ku pang kakilala. Ini pepag-aral dya naman. Ang dami niyo pong kakilala. Ay, kilalanin ko kaya sila. Mas matua ku keka, syempre. Inamin niyo po yan via radio station na mas matanda po si Tita Karen. Of course. Baka magalit siya pag sinabi ko na naman ako. Hindi naman pwedeng i-deny. O, sige po, tita. So, ining gewa ta ngeni, yes. Ining gewa ta ngeni, atin kung kakilala pin. Pepag-aral de. O, neng e ne man masyadung miswerte keng bie mu naman. Meyari yang pamag-aral, pero sapat lang. Kaybat mekiasawa ya, mikanak ya. Kaybat balamu, e no man talaga mikwalta, ne. Pero ana, maragul na ku pasalamat, uling mekapag-aral ku. Nung e ku mekapag-aral, ana, aliwa mu naman ing quality na nining in her, kay, in her married life. Siguru reng anak ku, e ku asubaybayan, kalupa na ning makanyan. Aliwa ing educated ketang medyo e, kay, ne. Kaybat keng pasalamat na, e na naman kanu agyung papag-aral. Tutu naman, kasi pilan ya anak, apat la ta reng anak na. Ing gawa na talaga, istung makanyan, balu mu na, no? Nanu po? Sasaup ya pisamban. Ay, yang mumunang diling atsu pisamban istung atin activity, agyang pang mamalis ku mu, ana. Pasalamat ku na ita king Ginu. Kaybat neng kay naman. Ita, metung karin ing kayabe mi kanita, a sinaup, balu mu, ana, maragul ku nang pasalamat. Nanung kailangan yu? Atin kong bisita. Malyari ne kekayung 2 kilung sigang. Wow. Ay, kasi nung atin kang bisita, kulang ita. Ing gawan ku, ana, itutuk ke ing aliwa, malyari, ana. I kumaring makanyan, ana, baka bisa e, ana. O ita, karagul nang bage ita, istung atin kayung bisita king pisamban, e wari. Itang e mu ne isipan, e mu ne intindian. Keni kaya king radio station. Nanu po? Atin bisang mag-donate, 2 kilung sigang. Mano, ano po yan? Public announcement? Lalawen da ka mu. Lalawen da ka mu expression. Ay, kaya po kasi favorite ing sigang eh, tita. Kaya ko po masyadong meniglo. Wow, ang arte pala. Pero pagpapasalamat po kami kung may magbibigay ng 2 kilong sinigang. So, ining makanyan, maragul nang lunch kasi. Yun pa yung may ano, no? May karampatan. Narinig ko kahapon sa episode nyo, tita. Dapat kung ano lang yung ibigay, hindi na. So, dapat hindi nyo po sinabing sinigang tsaka 2 kilo. Tita Karen. Mesita na ku na naman po. Paugtuan kasi, nung nanu-nanu kay, pisasabian na pamangan. Anyways, Tita Karen, bayu kayu pu magtuloy at mayliko pa mu pu kasi at pakiramdaman tala pa mu pu ding mapilang paganaka ampo pang kanta. Tired of purchasing raw materials and experimenting with handling and proportioning over and over again? Better to entrust all these activities to an expert supplier. Lessen your worries and simply call your nearest BGC batching plant and they'll work it all out for you. By ensuring precise and quality assured ready-mix concrete, you will surely save time, energy, and resources. To know more about BGC Batching Plant, visit us at BGC Plant 3 and 4, Cabalantian, Bacolor, Pampanga, or at BGC Plant 1 and 2, Clark Civil Aviation Complex, Clark Freeport Zone, Angeles City, or call 0932 878 2443. BGC, we commit, we fulfill. Girl, be heard, be proud, and believe in yourself. Let us sit down and talk. Join us as we tackle equality, empowerment, preparedness, health, and wellness, as well as practical tips for girls and their loved ones. 'Cause every Saturday, 4 to 5 in the afternoon, It's all about her. It's all about me. And it's all about you. It's a girl thing. Today, in the world where life is born, there's a struggle that is fought to be welcomed, to be cared for, to be at home. Today, when all life seems bought and used, there's a struggle to belong, to be free and to be a gift to everyone. We call all families, rise up and raise your hands as one. Come show the world the love that bonds all God's children into one. We call all families, share the treasure that's in your hands. What can save us now? What can lead us now? What can make us all be one? Only selfless love. Jesus showed the world that only selfless love can bring a hundredfold of fathers, mothers, brothers, sisters, homes, where peace and mercy reign, where faith and hope remain, where life begins and ends in God's embrace. Calling all families, let's make it happen through only selfless love. Like the Holy Family with Jesus, Joseph, and Mary. Home is where true love begins. Love rejoices. Love embraces. We call all families. Rise up and raise your hands as one. Come show the world the love that binds all God's children into one. We call all families. Share the treasure that's in your hands. What can save us now? What can lead us now? What can make us all be one? Selfless love. Jesus showed the world that only selfless love can bring a hundredfold of fathers, mothers, brothers, sisters, homes, where peace and mercy reign, where faith and hope remain, where life begins and ends in God's embrace. Calling all families, let's make it happen. Calling all families, let's make it happen. Through only selfless Magbalik tamu pu ngeni keni pa murin, siyempre, king Kwentuhang Katoliko, king 91.9 Bright FM, ing kekatamung Archdiocesan Radio Station. At babalikan tamu pu ing kekatamung pisasabian. Sara, Yes po. For the millennials again, kasi ita pin ikayu na mismu ing sasabi, millennials are self-absorbed. Uy, Chester, diretsu ya pa talaga e. Millennials are selfish. Ngi, istung makanyan, buri nang sabian, there's an accumulation of, misan, preoccupied with gadgets, acquiring nung nanu-nanu. Siguro others, nung ing hilig da, dresses, clothes, bags, shoes, o deng aliwa, watches, or jewelry, or bags. Yan, yan, yan. Nung nanung mialiwa, atin kung balu, collectors na Hello Kitty. Yes. Atin makanyan. Anggang ngeni, e. Pero po, kaya po, yaku mismo itang best friend ku, tita, dati, mag-collect ya talagang Hello Kitty. As in, tita, Japan, e gana, kahalus. Pero po niyang medyo tutua na, magaliwa na din kasi ing priorities. Me-busy ne, tita. E ne po makanita ka-fan. Pero atin pa din pong interest keta. O neng we-weigh na na nung dapat pa ba or ali. E kalupa po dati na basta akit nang Hello Kitty, pakikuanan na mga. Nya pin. E, atin naman aliwa, comic books. Nitang vintage edition. Wa. Reta pung mahal. Wa. Nang ngeni. Hundreds of thousands of pesos. Buti na lang, wala akong collections na ganyan. Dakal a, anyway, e mu makanyan e. Pero itang shoes, e wari reng aliwa. Sneakers, e ku sukat, balaku mu kanita reng tsa libu-libu na, wa. Tita. Nya mu muna balaku reng mangolektang shoes. Den mung girls, e wari, mialiwang designer shoes. Kaybat ikit ku ngeni, boys. Pati sneakers and, nanu, rubber shoes. Ako po, hindi ko po, though millennial ako, tita, hindi ko alam yung mga terms nila sa mga sapatos, e. Wa. Marami kasi, daming style. Atin pin. So, itang iba-ibang brands. Medyo leading towards materialism, ara pin. Bakit materialism? Kasi ita, instead of, kaya kanu, instead of nurturing relationships, ing balamu maging surrogate ya pin ing materialism, o gadgets, basta objects. Ita. Pero, Sarah, balu mung atin lang sasabian, istu kanung grateful ka, medyo mababawasan ing materialism. Opo. Agree? Agree. Ay, though, how? Ako din naman, tita, e ku naman po sasabian na labas ku ketang material things na makapag-cause happiness, di ba? Totoo naman po na ating abibie happiness itang material things. Either shoes ya man yan or bags. Whatever. Atin nga po talagang abibie. But it's happiness only. Hindi po yung joy. Yung happiness kasi is short term eh. Then yung joy, yung pangmatagalan. And kadalasan po, kapag ka nagpapasalamat tayo, though nagpapasalamat din naman tayo dun sa maliliit na bagay, tita. Of course, of course. Pero kasi nung talagang grateful ka, tita, e gana-gana kasing malating bagay, a-appreciate mu e. Parang sensitive ka sa lahat eh. And kapag ka reta pu reng pegtuunan, pag nga pu kasi grateful ka, sensitive ka, abanggit yu pu nandin ta, di ba, tita? Maging sensitive ka. So, pag aumpisan yu no pung a-appreciate detang mga lating bage deta, a-realize yu na deta pala reng cause da retang short-term happiness mu. So, parang ing malilyari, tita, dahil a-appreciate mu na la, mas maliles ing tuun mu kareta kasi balu mu detang material things reta, ditak mu ing time a apasaya da ka. When you say that, so agree ka pin? Na talagang istung atin kang gratitude keng bie mu. Ing materialism medyo mababawasan. Mabawasan. Kasi para, alimbawa pu, timo ita, ating bags, man. Mepasaya ka mu keng bag. Tutu na, mesaya ka keng bag. Pero ita palang bagay ita, binye ne ning mother mu. E nya binye neng mama mu dahil love na ka. So, ing pagpasalamat yu pu kanita is, dahil ima ku, kaluguran na ku. Of course. So, mas grateful ko pu kanta ketang parte ita, di ba? Kasi napun pisabian ming Miss Dors yan, no? Ning halos mi generation na kami, Miss Dors. So, aku, applicable pa kaya ini karening the younger generation? Kasi nung keng generation mi yan, ing pisasabian mu, atin pin e. Atin kung kaluguran, atin yang binye kaku college ke pa. Mewala ne ing binye na kaku. Pero e ku kalingwan na atin yang binye keka, di ba? Siguro pu, keng yang kareng pung millennials ngeni, tita. Some millennials, siguro, a-realize da din pu na apapasaya na ka ning bage ngeni for a short span of time mu. Kaya pin pu, di ba, pagka masisira na itang sapatos, e na la masaya, knowing na peg-ipunan de ita ampong kaya. Wa. Imbes na ing intindian da, o, pasalamat ku mekasali kung makanyan. Atin makanyan, aru, kaya ne na naman yan, sermon ng lola na naman yan. Potang, tutu ita e. Tutu ita. Nyang anak kami, usu la reng Ay, nako, tita. Confucius. At saka sabian na pu kantang apu ku, ay, nyang anak la ri Mayu, ana, nung e la mag-graduate, e la man saling bayung sapatos, kabati kayu pilan lang pares. Kaybat, Nya minsan, tita, makakamuanan ku din. Kasi, deng sapatos ku, deng lalo na pag pagaral, ne. Deng pag ali pu, ala pu talaga dakal, lalo na pag pagaral. Anggat pwede ya pu, tita. E ke kakayan. Iya naman pu i lola ku ing mag-sermon. Ika na, atin na ka mang perang panyali, ana, o, tek saling bayu, ana. Sabi mu kaya, anggat pwede ya. Matula ne kanita i lola. Pero ini pin, ing amanuan mu nandin, potang masisira na la, e no matula, e no masaya. Pero, balu mu de lola, atin la pa sermon kanyan e. Potang, hi, katsura da na pu re sapatos ku. Sali na kung bayu. Wa, sali kang bayu. Pero tumula ka mu rin, at meka sali kang makanyan. Itang balamu, pa-out na la e, on the way out, pero dapat matula ka, at agamit mu kanu. Siguro, they served you well, ana. Tsaka kahit ingratitude, parang nagsa-start din sa pagiging appreciative mo din. Oy ta, oy ta, oy ta, I think ing metung a pupukpuk dang masalese. Itang, you start appreciating things. Balu mu, ana, bayu mu ugse rin, pasalamat ka, at agamit, itang pigsilbian da kang masalese. Inyang anak kami talagang, hi? Utat, nanu? Makaalibadbad pu, ne? Tang ulit-ulit, makanyan. Wow, different format ya mu, pero metung ya ing pupuntu da. Different format ya pin. Pero potang tumua ka, karin mu pin akwa, karin mu i-appreciate, wa pin ne ya mu makanyan. Kasi pwede namang aliwa reta, o itang Tsaka parang ano din pu yun, para mas kaya din pu kaya kaming kayanakan. Siguro, ini pu itang ausan da na look at the positive side of everything. Kasi when you look at the positive side, kahit ganu ya pa karok yan, tita, atin ya pa rin yang positive e, tita. That's true. So, pag makanta, syempre, mabiasa na ka din maka-appreciate. And believe na lang pu siguro na everything that happens, syempre, atin yang purpose ing Lord para lagi na ka magpasalamat, tita. Kahit e mu aintindian minsan. Ay, wa, tutu ita. Anyway, malino na kekatamu ngeni. Kayari na ning paruminggu. Ing pamagpasalamat pu, ana pin saranan den. Itamu nang magpasalamat, kekatamu ya pa ing benepisyu e. Dapat, supposedly, ing pamagpasalamat, mirror effect ya pala, bibie me keng Ginu. Itang o nung ninu mang pasalamatan mu. Pero ali pala. Itamu pa mu rin pala ing atin advantage or itamu pa mu rin ing sasaya. Yes. So, again, pasibayuan taya pu ing take away tamu from the gratefulness or the episodes on gratitude. It is not happy people who are thankful. It is thankful people who are happy. Yes. So, if you want to be happy, Sarah, what do you do? Be thankful. Be thankful. Ayan. Be thankful for everything. Thankful for everything. And know what you are thankful for. Itang dapat specific ka mu naman e. In relation to that, dakal pung salamat kareng anggang mekiramdam kekami king Kwentuhang Katoliko. Kasi nung ala kayu pu, ala pung KK. Anyways, correct. Tita, atin ka bang i-greet? Ay, reng Olak. Oy, kang Kulot. Syempre. Hello, Kulot. And everybody. Ayan, tita. Aryan taya pa mu pu ing kekatamung episode king metung a panalangin. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Amen. O Dios, malugud ming Ibpa, miras na naman pu ing oras ning kekaming kapamunan. Papasyag mi ing tula mi kaniting pigkalub mung pamikatagun a misabi-sabi, mipapagkuentu at miragdag a beluan dikil king kekaming kasalpantayanan Katoliko. Bendisyunan mu kami ngan sana, lalu na detang kekaming akakuentuan a atyu karing karelang pibale-bale, pipagobran, o nung nu la man karin ngeni. Parati la sanang maging masaya, pauli na naman ning pamanatili mu karing karelang pusu. Ipagkalub mu sana karela ing mayap a kalusugan ning pamikakatawan at kaladua, at layun ilaut mu la king nanumang kapahamakan. Nung sakaling atin la man karamdaman, o daralan lang kasakitan, o nanuman mabayat a kabilian, pakayanan mu sana ing karelang kapilubluban, at paramdam mu karela ing kekang lugud at lunus. Iyapag mi ngan keka iti king lagyu nang Jesucristo, ing kekaming Ginu, mag-ari kayabe mu at ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Pota pung 4 o'clock ning gatpanapun, Bright 10 pu, kayabe i DJ Sherwin. And share happiness! Pasibayu pu, aku i Sarah. King lagyu na pu ning Commission on Catechesis ning Archdiocese of San Fernando, yapin pu ining Kwentuhang Katoliko king 91.9 Bright FM, ing kekatamung Archdiocesan Radio Station. Aku pu i Karen, pasalamat at mamun ngening aldo ngeni. Ligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa, siya'y papurihan, araw at tala, siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah! Halina't sumayaw, buong bayan. Lukso sabay sigaw, sanlibutan. Ang ngalan niyang angking singning ng bituin, liwanag ng Diyos sumaatin. Langit at lupa, siya'y papurihan. Araw at tala, siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah! At isigaw sa lahat, kalinga niya'y wagas, kayong dukha sa lahat. Pag-ibig niya sa inyo ay tapat. Humayo't ihayag.